nomineesing Lengsen directly, Lengsen Birbak White Rana, so a whole Kubak Amatang Galoy Natarano Bill. Later, MANIFA di donor, mga Naurem, Chief Consultant, Group on Technical and Skill Development, BTAZ Private Limited, on behalf of his father, Naurem Navajendra Singh, received the best leading role male lead. Nominee singer citation Kulota Bigari. Once again, the Best Actor and Leading Role male nominees are being Kudrakpang for the film, Yahoo Timbakoimu, Suraj Ngasepang for the film, Oitare and Amar Mayalambang for the film, Langdai Ama. Ilang lang din mayang sa Kubak Kuse, Lengsen Abane. Award Sibu, Langtok, Peter and Nabagidama, Tekai Kunazariba, Jury Chairman, Mingonanga Chabada, Yamongarke, Kenan Jendu, Toxinjani. Sige, award Sibu, Langtok, Pigdaba, RK Ganaranjan, Jury Chairman, 16 May Thaira award Ilaro Lifetime Mana Manipuri Cinema. Congratulations, all the nominees. And Best MANIPA 2025 Best Actor Male. Suraj Ngasepang. Congratulations, Suraj Ngasepang, upon winning the 12th MANIFA 2025 Best Actor in Leading Role Male on the film Oitare. Best Actor in Leading Role Male, Suraj Ngasepang. Jadi, nang kwali pangsabar tayo, matik matang. Ay din baharo na to tayo na to matang to bilang. Lang se matam kita di game lagi deh, enggak ada atau maku ay nag tahu saja itu kita mungkin jaga mati yang kita tahu saja aduh mangoy na masih MANIPA yang balak dia yang pun aku kau nak berumur seri. Aina nasi, Oitare di Bangsario pe sektor sini. Ai pasina makin wahid jam kai harga tu nak hari haibam kan le. Kamu itu numai apa ni hebat bagi nagai wajar aku mayam bagi apa ni tim sini tahu zaru pada wajar aku mayam pun waktu ni. Nasi credit tu आई from the TV बने हैं ना whole team दा आई credit से पीछे गए Oitare की director Dinesh Naure writer Premchand cinematography Joy Mekola colorist pendatar Hawaii film sibuk mana bila punya orang dokter hari ni ada terang producer dialog saya mati apa tu saya
सोइबा लानबा यावरगसु मयामना नाक्तिगनि नंग सोइदि जने तो फोन तो लाई पायो ए तो मैं हूं mau ini nah karena hari itu lah masa ini saya udah hari mana betul ini biji dia thank you Congratulations once again to Rachna Sivan and thank you.